Jornalista husu Parlamentu Nasionál atu haree mós prinsípiu retroativu bainhira lakon pensaun mensál vitalísiu. Iha loron 17 fulan Setembru ne'e, estudante universitáriu Timor-Leste asina ona akordu ho bankada parlamentár hodi halakon pensaun mensál vitalísia. Tuir jurista Padre Júlio Crispim, pensaun mensál vitalísia hamosu injustisa iha Timor-Leste. Tanba ne'e husu ba Parlamentu Nasionál atu respeita mós prinsípiu retroativu bainhira halo alterasaun ba lei hodi halakon pensaun mensál vitalísia. Lei pensaun vitalísia ne'e, ita bele dehan karik lei ida injustu, tanba ita-nia populasaun moris iha hela mukit ninia laran. Eis-titulár sira moris iha priviléjiu nia laran, ne'ebé ita hamosu gap ida boot entre povu ho eis-titulár sira. Ne'e injustisa tebes. Injustisa seluk mai husi, mai klaramente katak ita-nia be veteranu sira, liuliu veteranu FALINTIL sira, ne'ebé maka luta durante tinan 24, mai hetan sira-nia direitu ne'e ne'e, ita oan de'it la barak, ita dala ruma la to'o tan 500 dólares. Balun to'o ne'e 500, balun liu ne'e 500 uitoan, mas balun la to'o. I sira iha titulár órgaun soberania sira tuur tinan 5 de'it, sira manán liu fali ema sira ne'ebé servisu tinan 20 resin. Ema sira ne'ebé luta ba rezisténsia ne'e durante tinan 24 nia laran. Ne'ebé fó efeitu retroativa ba lei. I lei ne'e rasik hakerek iha ne'ebá katak lei ne'e prodús, lei ne'e iha efeitu retroativu. Ne'e katak sira ne'ebé liu ona ne'e mós la iha ona pensaun vitalísia, sira agora mós la iha pensaun vitalísia, sira oin mai mós la iha pensaun vitalísia. Sira-nia direitu atu goza depois de sira halo servisu ne'e, uza, mas ida remete ba Lei Seguransa Sosiál. Padre Júlio Crispim husu ba deputadu sira atu kumpre deklarasaun ne'ebé asina ona entre xefe bankada lima iha Parlamentu no portavós manifestante iha loron 17 fulan Setembru tinan 2025. Sira la iha seriedade, estudantes universitárius sira, no mós sosiedade sivíl, no povu, sei halo reasaun ida forte ba sira. Tanba sira goza demais ona priviléjiu. Uma, manutensaun ba kareta, telefone, viajens, buat oioin, buat oioin ida tan. Ne'ebé, sira priviléjiu sira-ne'e hotu ne'e, sira goza demais ona. I depois goza tiha ne'e, sai tiha husi kargu sira-ne'e hotu, sira goza tan nafatin pensaun vitalísia ne'e la justu tan. Tanba ne'e, sai tiha, prontu, pensaun vitalísia ne'e, sira tenke seriedade. Tanba ne'e, nia istória ne'e mai naruk tiha ona. Manifestasaun hirak-hirak, to'o ona agora ida-ne'e manifestasaun ikus kona-ba pensaun vitalísia. Iha deklarasaun ne'e bankada lima iha Parlamentu Nasionál aseita atu halakon pensaun mensál vitalísia, revoga no modifika lejizlasaun sira ne'ebé define kona-ba pensaun ba eis-deputadu sira. Deputadu sira mós promete atu halo alterasaun ba lei ne'ebé ko'alia kona-ba liberdade reuniaun no manifestasaun. Polítiku sira iha Parlamentu Nasionál mós deklara katak sei ko'alia ho governu iha diskusaun Orsamentu Jerál Estadu hodi aloka osan boot ba setór produtivu. Iha kontrapartida, estudante sira mós aseita hapara provizoriamente manifestasaun. Bankada parlamentár deside ona katak iha loron 25 fulan Setembru sei hahú halo diskusaun iha jeneralidade. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.